Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ ятне улӑштарма хатӗрленет. Ҫывӑх вӑхӑтра вӑл аграри университечӗ пулса тӑрӗ. Аса илтеретӗп, ку ыйтӑва республика тивӗҫне вӑхӑтлӑх туса пыракан Олег Николаев Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗпе Дмитрий Патрушевпа Мускавра сӳтсе явнӑ. Ял хуҫалӑх академинче халӗ 4000 ытла ҫын пӗлӳ илет. Вӗсем биотехнологипе агрономи, инженери, экономика тата ветеринарипе зоотехника факультечӗсенче вӗренеҫҫӗ. Аслӑ шкул агропромышленноҫ предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗрен студентсене ӑсталӑха туптамалли майсем ҫителӗклӗ. Аудиторисемпе лабораторисене те кирлӗ хатӗрсемпе пуянлатсах пыраҫҫӗ. Тӑватӑ ҫул каялла пуҫарнӑ проект та ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Кашни районтах халӗ агроклассем пур. Университет пулни вӗренӳ майӗсене анлӑлатма, агропромышленноҫ комплексӗ валли специалистсем хатӗрлес ӗҫе пахарах йӗркелеме, аслӑ шкул сумне ӳстерме май парӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ ҫитес ҫул 90 ҫул тултарать. Вӑрӑм та паха историллӗ аслӑ шкул университет пулса тӑни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗрентекенсен коллективӗ учредитель лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама тивӗҫлӗн тӑрӑшӗ.